Heddiw, rwy'n mynd I ddarllen stori ar enw Hafan Ddiogel. Stori am gyfeillgarwch rhwng draig fach Gymreig o'r enw Tarian a'i ffrind Tal yr hwyaden yw hon. Yn y stori, mae Tarian a Tal yn dysgu pa mor bwysig yw hi I siarad ag oedolyn y maen nhw'n ymddiried ynddyn nhw, pan maen nhw'n teimlo'n bryderus neu'n drist ynghylch rhywbeth. Stori Tarian. Neidiodd Tarian y ddraig I fyny ac I lawr yn gyffro I gyd. Roedd môr gyffroes, roeddech chi'n medru gweld mwg yn dod allan o'i enau. Roedd Tarian a Tal yr hwyaden yn ffrindiau gorau, ac roedd Tal yn dod I de. Roedd Tarian a Tal wrth eu boddau yn chwarae gyda'i gilydd. Roedden nhw'n chwarae eu hoff gemau ac yn cael llawer o hwyl. Ar ôl te, daeth mam Tal i'w gasglu. Gofynnodd Tal am gael aros ychydig hirach, ond dywedodd ei fam, "Dir ymlaen Tal, mae'n amser mynd adref." Roedd hi'n swnio ychydig yn flin. Tranoeth yn yr ysgol, rhodd Tarian ei got ar y bachyn. Roedd llun castell mawr ar ei fachyn ef. Roedd llun hufen iâ blasus ar fachyn Tal. Edrychodd Tarian allan i'r iard I weld os oedd e'n medru gweld Tal yn dod. A dyna ble roedd Tal yn chwifio ffarwel i'w fam. "Dir ymlaen," meddai Tarian, "dir ei chwarae." Ymunodd Tal mewn gêm o pwy all suo fel gwenynnen yn uchelaf. Tan I Mrs Cadwaladr ofyn i'r plant baratoi ar gyfer amser cylch. Roedd Tarian a Tal bob tro yn eistedd ar bwysig gilydd yn y cylch mawr. Yn aml, roeddent yn trafod teimladau a'r pethau sy'n ei gwneud nhw'n hapus neu'n drist, a'r pethau hwyliog roedden nhw'n gwneud gyda'i gilydd. Pan ddaeth ei dro ef, dywedodd Tarian wrth Mrs Cadwaladr ei fod yn teimlo'n llawen iawn heddiw. Roedd Tarian a'i rhieni'n trefnu taith i'r pwll glo. Gofynnodd Mrs Cadwaladr I Tal os oedd eisiau dweud rhywbeth, ond edrychodd I ffwrdd. Doedd ddim yn edrych yn hapus iawn. Ar ôl llawer o frychdanau cennin creu sionllyd I ginio, rhedodd Tarian allan I chwarae. "Dir ei chwarae pêl," galwodd gan chwerthin. Roedd Tal yn edrych yn drist iawn, trodd a rhedodd yn ôl i'r dosbarth. Roedd Tarian yn poeni'n arw am ei ffrind. Aeth I ofyn iddo beth oedd yn bod. Dywedodd Tal, "Dydw I ddim yn teimlo'n llawen o gwbl. Rwy'n teimlo fel cwmwl bach du." Nid oedd Tarian yn gwybod beth i'w wneud. Penderfynodd aros gyda'i ffrind hyd nes I Mrs Cadwaladr ddod nôl. Tranoeth, ni ddaeth Tal i'r ysgol. Dywedodd Mrs Cadwaladr fod ganddo stymog tost, ond roedd hi'n siŵr y byddai'n ddigon da I ddod i'r ysgol y diwrnod canlynol. Roedd Tarian eisiau helpu Tal I deimlo'n well, felly gofynnodd i'w fam os allent alw heibio I dŷ Tal ar y ffordd adref o'r ysgol. Roedd wedi tynnu llun yn arbennig I Tal, ac roedd ar bugau'r draen eisiau ei roi iddo. Curodd Tarian ar y drws ac arhosodd. Arhosodd am amser hir, ond daeth neb I ateb y drws. Roedd yn siŵr ei fod yn medru clywed oedolion yn gweiddi. Roedd hyn yn gwneud iddo deimlo chydig bach yn ofnus, ond dywedodd ei fam, "Gad I ni roed y lun drwy'r blwch llythyrau. Rwy'n siŵr fydd Tal yn falch o'i roi I fyny yn ei ystafell, gei di ei weld yfory." Tranoeth, roedd pawb yn osbarth Tarian yn falch o weld PC Thomas. Roedden nhw bob tro'n cael hwyl yn ei wersi.
Dywedodd Mrs Cadwaladr wrth y plant y byddai'n PC Thomas yn darllen stori iddynt yn y prynhawn. Siglodd Tarian ei gynffon, roedd e'n methu aros tan amser cinio. Roedd Tal yn drist iawn. Gwelodd Tarian ef yn sychu deigrin gyda'i lawes. Rhedodd draw i ofyn iddo, beth oedd yn bod? Dywedodd Tal ei fod wedi blino'n ofnadwy gan ei fod wedi deffro yng nghanol y nos. Roedd llawer y weiddi lawr grisiau ac roedd e'n siŵr ei fod wedi clywed sŵn rhywbeth yn torri. Roedd cymaint o ofn arno, penderfynodd gymryd ei torch anturiaethwr a chuddio dan ei wely. Roedd e'n teimlo'n ddiogel yno ac wedi aros yno drwy'r nos. Heddiw, roedd Tal yn teimlo'n ofnus ac yn drist iawn. Dywedodd Tarian, mae'n ddrwg gen i dy fod ti'n teimlo'n drist, Tal, ond rwy'n credu fy mod i'n medru helpu. Wyt ti'n cofio beth ddywedodd PC Thomas y tro ddiwethaf ddaeth i siarad â ni? Dywedodd y ddylech chi siarad ag oedolyn yr ydych chi'n ymddiried ynddynt, fel ein athrawes Mrs Cadwaladr, os fyddwch chi byth mewn trafferth neu'n teimlo'n aniogel. Yn hwyrach y prynhawn hwnnw, aeth Tarian a Tal i siarad â Mrs Cadwaladr a PC Thomas. Dywedodd Tarian fod angen help ar Tal gan ei fod yn drist ac yn ofnus. Dywedodd Tal ei fod yn teimlo fel cwmwl bach du. Dywedodd PC Thomas ei bod wedi gwneud y peth iawn trwy ddweud wrth oedolyn, wrth gwrs y byddant yn ceisio helpu. Gwrandawodd PC Thomas a Mrs Cadwaladr ar Tal am amser hir. Dywedodd PC Thomas wrth Tal ei fod yn ddewr iawn, ac nad oedd bai arno ef am fod un oedolyn yn ei dyn gwneud yr llall i deimlo'n drist ac yn ofnus o hyd. Dywedodd PC Thomas y byddai'n gofyn i ryw rai helpu'r oedolion yn hyd Tal. Dechreuodd Tal deimlo'n well. Dechreuodd feddwl y gallai deimlo'n llawen eto. Gwyddai Tarian fod Tal wedi gwneud y peth iawn trwy ddweud wrth oedolyn yr oedd yn ymddiried ynddo. Yn ddiweddarach yr wythnos honno, roedd Tarian a Tal yn chwerthin wrth iddynt chwarae pêl-droed yn y parc. Roedd Tarian wedi addo helpu Tal, gan mai ef oedd ei ffrind gorau. Ac wrth gwrs, rydych chi a fi yn gwybod, dyna'n union y mae ffrindiau yn ei gwneud. Yn y stori, fe wnaeth Tarian annog ei ffrind Tal i siarad ag oedolyn yr oedd yn ymddiried yng nghylch ei bryderon. Dywedodd Tal nad oedd ganddo deimladau heulog braf, ond ei fod yn teimlo fel cwmwl bach du. Siaradodd gyda'i athrawes a'i swyddog heddlu cymunedol ysgolion, ac fe wnaethon nhw ei helpu. Os ydych chi'n teimlo fel Tal yr hwyaden ar unrhyw adeg, yn bryderus neu'n drist am unrhyw beth, siaradwch gydag oedolyn yr ydych yn ymddiried yn, fel un o'ch rhieni neu'ch gofalwyr, aelod o'r teulu, neu gallwch hefyd ffonio Childline ar 0800 1111. Bydd oedolion ar gael bob amser a fydd yn barod i'ch helpu chi. Diolch am wrando heddiw a chadwch yn ddiogel.